Nggak boleh tidur. Malam. Iya, mau nggak? Mau? Udah, siap. Hah? Siap. Siap kan? Apes gua. Tenang aja, Gan. Serahin sama kita berdua. Hasan Mamit. Tentu. Udah, Cin. Cin. Mit. Bang, tadi hujan ya, Bang, ya? Hujan dari mana? Ini muka gue basah. Oh. Mit. Nih biar melek, kita ngambil kopi dulu yuk. Dulu, Bang. Iya. Harus. Apa sih harus? Jalan terus. Kan jalan terus lu. Ada jamu banyak pokoknya deh. Ini sepi banget tempat ya. Jamu, jamu, jamunya Mumun. Yuhu. Sepi banget ya. Kang Asep, Kang Asep, Mumun dateng. Cantik. Abang tenang aja. Lagi ngapain? Lagi jualan jamu, nanya lagi gimana sih? Dari tadi abang nungguin juga ah. Iya, Kang Asep mau jamu apa? Eh, jamu apa? Udah duduk dulu yuk. Kang Asep mau jamu apa? Ada jamu anti galau. Oh. Ada jamu banyak pokoknya nih, jamu kuat goyang, Kang. Ada jamu senggol bacok. Ya ini aja nih. Jamu kuat goyang. Soalnya anu apa? Pada cek semua. Apa kebanyakan goyang ya? Iya, tahu sendiri kan. Goyang sama siapa sih, Kang? Ya, sama siapa aja habis ini susah banget ajakin goyang. Eh, Akang. Ayo lu nanti malam. Aduh, terus bibir lagi. Enak, Kang. Enak tuh jamunya. Mantep banget, Neng, Neng. Itu kayak apa tuh, Kang? Ya ampun. Kayak buah semangka, buah ketimun. Eh, cakep. Zaskia Gotik orangnya dermawan. Artinya apa? Abang gak sangka nih mulut sebagai cantik dan rupawan. Ya ampun. Eh, abang ibu jalan nih sama abang ya. Enggak ah, jualan jamu aja jalan kaki, suruh jalan lagi. Apa traktir makan, apa traktir nonton bioskop. Emang punya duit? Ya ampun, jangan tanya, abang tuh pekerja keras. Bekerja keras. Banyak duitnya. Yang kayak megangin batu gitu ya. Enggak, Neng. Terus apa dong kamu? Emang lagi cantik. Eh, oh, Empok-empok bagu aja belagu. Tensin, tensin. Orang tuh jujur aja kalau batu ya batu. Akang. Sana lu ke belakang. Siang itu sayuran juragan lu bangun aja lu baru tau rasa lu. Iya. Geledek kan, geledek tuh. Enggak. Itu giginya. Sana ke belakang. Aku mau kemana? Abang pulang dulu ya, Neng ya. Ngapain? Gak usah banyak Ih, kerjaan. gatel-gatel pengen garuk. Akang jangan lama. Iya. Nanti malam jadi. Dadah. Udah cepetan ke belakang deh. Eh, Pok, Pok, Pok. Sini sih Pok, jangan jauh-jauh, Pok. Sini. Empok lumayan kemarin semalingan ya, Pok ya? Eh, Pok, mukanya ngeledek ya? Enggak, kan nanya, Pok. Empok semalingan kemarin. Iya, Pok, ayo kecolongan. Gimana tuh ceritanya bisa kemalingan? Ya Allah, Pok, kemalingan ada ceritanya. Gimana ceritanya lagi? Ya kan kirain, Pok. Empok tahu gitu ada maling mau masuk, Empok tidur aja gitu. Pok, kalau ada tahu maling, saya nggak bakal masuk. Oh, Saya nggak bakal teriak malingan. Ya, tolong. Ya, berarti kalau ada dulu. Ya, ada apa sih ya, Po ya? Sabar aja ya, Po ya. Iya. Oh, denger. Ini jamu susah banget lagi dah, golok aja lah. Jamu, jamu, mau jamu nggak? Mau jamu nggak? Eh, tanya. Ya udah. Mau jamu, jamu, jamu. Oh, tebal banget Pak RW. Perasaan keluarga gua nggak segini banyak. Lah makanya dari itu, cuma sekecamatan. Iya kali ya, sekecamatan ya. Iya. Oh, kemarin, kemarin kemarin, iya, iya Pak RW, katanya segitu. Padahal aneh lagi ngopi di warung bagian apa? Kita tanya langsung aja Pak RW, mau berapa? Ini lumayan, ya ini sampai, ayo. Sepi amat lu kayak kuburan. Assalamualaikum. Sepada. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Eh, Pak RW. Pak RW goblok. Pak RW lu ngomong Pak RW. Eh, ada apa Pak RW? Bentar, bentar. Ini pejabat ini Pak RW orang suruh duduk tuh. Oh, iya. Duduk sih. Lupa Pak RW. Lupa, lupa. Duduk. Ini maklum juragan. Ada apa Pak RW? Juragan lu ada. Oh, dalam biasa. Goyang mulu dia biar kurus. Mit, panggil Mit. Siap. Tumben nih Pak RW. Kan. Nanya. Silakan. Tadi juga keluar. Siapa sih lu? Teriak-teriak. Mau ke RW kan? Nunggu orang tidur aja. Eh, Pak RW. Eh, nah dulu, eh. Ya, maksudnya. Ya, kurang ajar. Lah, kan, maaf kan. Di sana kan. Udah, nangis mulu dua hari. Udah. Hah? Udah. Kenapa jadi nangis mulu sih? Udah ntar gua ganti. Itu salah. Lah, ke rumah. Udah. Udah, udah, udah. Ayo lu tanya nih. Iya, Emang kemarin malam ini kemalingan. Ya justru itu Pak RW. Aye sebagai warga yang baik, aye lapor. Ini kan tanggung jawab RW. Tapi kami staf RW, SKGC, LSA, semua berjaga tiap malam kejadian ronda. Ya kalau yang namanya jaga berarti di rumah aman. Tapi buktinya rumah aye kecolongan. Emas semua badannya pada habis. Masa ini yang ambil Eh, ada kan? apa? Tuyul rambutnya gondrong. Tuyul apa tuh? Ada gondrong pokoknya. Serem. Lu juga bukannya jaga malah ngopi. Tuh, main aja tuh Pak RW. Kagak jaga tuh. Jaga ngopi orang gua enak. Jaga. Iya. Maaf. Ini gimana nih Pak RW? Ini tanya bini aye nih. Makanya bilang kok. Pak RW, kalau kuningan aja hilang sama gelang aja. Oh, berasa aja juga. Ayo sempet dengar Pak RW, ada berisik-berisik cuma saya takut dengar lagi. Pas saya buka lemari hilang semua Pak RW ya bang. Ah, Bang ganti bang. Tapi kami sudah berusaha juragan. Orang sih ucup tiap malam udah keliling. Pak RW, jadi begini solusinya. Deh, gimana terus solusinya nih? Ini aja deh, biar si Ucup sama si Centeng berdua biar dimari. Kan nambah personil. Nah, yang dua aja nggak berani, apalagi ini. Tambah nggak berani, setruk gua bisa-bisa. Nah, ini mah kurus. Udah. Beban mah di situ semua tuh, beban. Iya. Udah Pak RW, ini aja. Apa mungkin nih warga sini kali yang malingin rumah aja? Sujon dulu juragan. Ayo tahu warga di sini kayak gimana. Gimana dong solusinya? Ah, gimana sih pengurus wilayah? Yaudah sekarang gini, Cuk, udah siap kemari? Siap. Gimana juragan? Tuh, bisa kasih solusi. Terserah lah Pak RW. Ayo, Romlah, Lila, kita masuk ke dalam. Yaudah saya juga secara rame. Iya. Ke tetangga sebelah. Assalamualaikum. Oh, Iya, waalaikumsalam Pak Ya, RW. baik Pak. OTW. Udah ngopinya. Udah, Sep. Kasih ya. Ya. Untung gua masih punya emas 60 gram. Bang, ini. Jangan dulu ganti. Iya. Udah, tidak, tidak. Ya, ayo. Kan, udah ngopi. Kagak. Kopinya taruh dulu kenapa? Lagi jaga. Nah, deh, lu coba lu biar sama Ngecek lu, Bang. ngecek lah. Tenang. Bentar, Bang, bentar. Kagak ada apa-apa, Bang. Kagak ada. dia ada satu doang lagi merah. Ngomong. Pokoknya nih ya, malam ini kita harus jaga yang bener. Siaga 1, 2, sampai 10 kalian. Banyakan. Ya biarin. Gara-gara tuh maling, gaji kita dipotong. Dia sih emang gara-gara maling. Kopi yang gue dari mana? Wih, gue lupa. Ini kopi yang gue bareng. Toksik banget tuh, pokoknya satu gelas doang. Bang, goblok, Bang. Goblok. Bang, Ya, Si Ucup kemana ya? kagak tahu. Ya, capean kali dia. Ya, katanya di sini dia mau nemenin. Bang. Tega bener. Eh, Buset dah. Gua kopi nih. ini kopi apa luwak? Emang kenapa, Bang? Pahit banget. Udah kayak tai luwak tuh gak? Ya, basah deh, pakai pang gua. Balik gua. Nih, tak sono. Bang, Sono. ini pahit, Bang. Kagak. Wah, ini dia manusia. Dari sono. Sono lagi. Lu mau ngolor lagi, Bang? Bisa dari coy. Oh. Bang. Beli kopi dulu ya. Ya. Enak ngolor. Saya pulang dulu ya bang ya. Taruh dulu. Lu mau bawa kotak lu? Lu maling ya? Bukan. Maling! Bukan. Maling! Maling. Wah, maling nih. Bang! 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 Maling! Aduh, malingnya! Ah, iya, kan gua ya. Mana lu? Lu mau kemana lu? Jangan jauh-jauh. Tangkap nih, Bang. Ayo. Satu. Dua. Bang, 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 bang. Mana malingnya? Ya kayak mau maten aja gituin. Eh, asal, ada apa? Ada maling kan? Mana malingnya? Hah? Awas, pinggir, pinggir, pinggir. Ngajar maling. Gua nggak terima. Rumah gua kemarin. Jadi lu ya, rumah kurang ajar, nggak berkah lu. Rezeki lu haram lu katakan. Ya sabar. Udah apa? Lu harus sini kan, ngomong aja lu. Pinggir, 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 pinggir. Nggak terima gua. Udah kan mau mati kan? Habis lu. Mau mati. Tumpul. Tuh aja topeng ini. Buka PW. Tuh topengnya buka. Bang. Asep. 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 Makan dari pulang. Asep. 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 Mari. Nangis. Ampun, ampun. Lu tega-tegaan nih. Lu dari kecil udah gua urus. Walaupun jadi babu. Lu maling rumah gua. Emang brengsek lu, Sep. Muka gua mau taruh di mana, Sep? Muka gua mau taruh di mana? Datang lah, datang. Bisik lu. Brengsek lu, Sep. Udah beres. Mendingan bawa aja nih maling. Jangan. Lagian Sep, emang lu nggak ada cara lain apa? Pakai juragan lu sendiri diambil emas-emasnya semua. Habis ayah kesel sama juragan. Kasbon aja nggak dikasih-kasih. Kan ada cara lain, Sep. Lagi saya juga ngambilin emasnya 60 gram doang Pak RW. 60 gram. 60 gram. Itu mah yang pertama. Terus gimana nih, Bara? Udahlah, bawa aja. Udah, Pak RW, bawa aja Pak RW. Ganteng ikut gua lu. Ya. Bang. Bang. Ya, bener ya. Bahas. Ayo ikut lu. Juragan, juragan. Juragan. Udah nggak usah lihat lu. Panggil-panggil gua lu. Juragan. Ini tuh teguran buat juragan. Kita hidup harus bermasyarakat, bergotong royong, saling bagi. Iya bang, itu pelajaran buat abang. Oh, mari Bang. Bang lagi. Iya. Iya Pak RW, saya sadar. Mulai hari ini, saya akan saling berbagi sama masyarakat. Ya. Maafin saya ya. Jangan lupa kan namanya juga kan. Enggak, maafin. Maafin Pak RW. Yaudah, sekarang mah jangan jadi juragan pelit, Din. Terima kasih dari Sanggar Wisata. Iya, ini Raja Pelit Medit, tau nggak Medit? Medit udah kelewatan pelit. Hah? Untuk kasiran ya. Oke.